Santil Hu. Jun li yu'amej li taak'utb'esinq re li krus. Yooko chi aatinak chirix naq moko us ta li xjachinkil qib' chi sa' eb' li iglees, ab'an moko yooko ta ajwi' chi xyeeb'al naq ink'a' ajwi' us naq taqatenq'aheb' eb' laj k'amol b'e sa' li qayanq. Tento naq taaqoxloq'i li xk'anjeleb', tento ajwi' naq tootenq'anq laa'o sa' li iglees. Li Qaawa' Dios naxkanab' sa' xb'een li junjunq chi poyanam jun li k'anjel li ak re re ajwi'. Ab'anan, eb' laj k'amol b'e li neke'xk'utb'esi sa' li xyu'ameb' rik'in li xb'aanuhomeb', jo' sa' li iglees, jo' sa' li rochoch, jo' sa' li b'e, jo' sa' li komonil malaj a' yaal b'ar chik, li naxk'utb'esi li kub'sink ib' li kixb'aanu li Qaawa' Jesus aran chiru li krus. Eb' li qas qiitz'in a'in xk'ulub'eb' tz'aqal naq te'ab'iiq ut xk'ulub'eb' ajwi' naq te'taaqeeq. Ka'ajwi' li xkrus li Qaawa' Jesus wank xwankilal chi xjalb'al li xyu'am junaq li poyanam ut xkub'sinkil rib', ab'ink ut xpaab'ankil li raatin li Qaawa' Dios. Eb' li tz'aqal aj k'amol b'e sa' li paab'aal neke'xye naq chixjunil li k'aru neke'xb'aanu li neke'xtaw sa' li xyu'am jo' aj k'amol b'e sa' xk'ab'a' li Dios naq neke'xtaw ut a'an li neke'xk'e xloq'al. Naq li Qaawa' Jesus kiwank sa' li xk'anjel sa' xb'een ruuchich'och' a'in, jo' jun tz'aqal jo' laa'o anaqwan, kixk'e li loq'alil ka'ajwi' re li Dios Yuwa'b'ej. Ab'i li kixye sa' li hu Juan capítulo 17 versículo 4. Laa'in xinnima aaloq'al sa' ruuchich'och' rik'in xb'aanunkil chi tz'aqal li k'anjel xak'e chinb'aanu, chan. Li apóstol Pablo naxye naq li krus a'an li xk'utb'esinkil li xnawom tz'aqal li Qaawa' Dios ut li xwankilal re xkolb'al li poyanam. Jo' ajwi' naq yo ajwi' chi xk'utb'al arin naq li xnawom li winq yal memil na'leb'. Sa' li capítulo 4 re li hu Primero de Corintios, sa'eb' li versículo 1 toj sa' li versículo 13, nawaj naq taak'e junaq laahoonal chi rilb'al. Li apóstol Pablo naxch'olob' b'ar tz'aqal wank a'an li paab'aal chirix li krus. Li xb'eenil naxye naq a' ajwi' li Qaawa' Dios a'an ajwi' li nak'ehok xchaq'rab'il eb' laj k'amol b'e sa' li paab'aal. Primero de Corintios 4, 1 toj 5. Ut jo'kan naq naxye li, li capítulo 4 ut versículo 2, li na'ajmank ru chan rik'ineb' laj k'anjel a'an naq tiikaqeb' xch'ool. Ut sa' xkab'il, yo ajwi' chixk'utb'al naq li xk'ulb'al li rahilal sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus a'an tz'aqal li reetalil li tz'aqal aj paab'anel. Xb'aan naq chixjunil a'in naxk'ul sa' xraab'al li Qaawa' Dios. Yooqo chi rab'inkil sa' li segundo de Corintios capítulo 11 sa' li versículo 23 toj sa' li versículo 28. Oxwa xine'xteni chi che', jun wa xine'xkuti chi pek, oxwa xjuk'e'k linjukub' chiru li palaw, jun kutan ut jun q'oqyink xinwank sa' xchamal li palaw, K'iila sutin chi b'eek. K'ajo'aq linxiw xb'aaneb' li nima', xb'aaneb' laj elq', xb'aaneb' li wech tenamitul, xb'aaneb' li junch'ol chik, sa'atq li tenamit, sa'atq li junesal na'ajej, chiruhatq li palaw xb'aaneb' li was wiitz'in aj b'alaq'. Xinlub'je'k ut xintawasi wib' chi k'anjelak. K'iila q'oqyink xinyo'lek, xintz'okaak ut xchaqik we. K'iila wa xinkuyatq intz'okajik, xinkuy li ke ut li t'usam. Ut chirix chixjunil a'in wank li teneb'anb'il sa' inb'een rajlal kutan, a' li k'oxlak chirix chixjunileb' li iglees. Laj k'amol b'e li naxtaaqe tz'aqal li Qaawa' Jesus chi tz'aqal re ru, maak'a' naraj wi' li xk'ulb'al li rahilal jo' xk'ul chaq ajwi' li apóstol Pablo, us ta tixq'axtesi ajwi' li xyu'am sa' xk'ab'a' li xpaab'aal. Sa' li versículo 9 li apóstol Pablo ki'aatinak chirix laj Apolos, jun reheb' li winq li kiteneb'aak ajwi' li kamk sa' xb'een, sa' xk'ab'a' li xk'anjel, sa' xk'ab'a' xtaaqenkil li Qaawa' Dios. Ut kixch'olob' naq a'aneb' winq li xe'xk'ul rahilal, xe'xnumsi raaxiik', tz'okaak, chaqi'eel ut t'usam, chan. Ke'sak'e', ke'rape'k, ke'wank chi maak'a' li xna'ajeb' maak'a' junaq li rochocheb', ke'hob'e'k, ke'taaqeek, ke'yehe'k tik'ti' chirixeb'. Ut naxye li versículo 12 ut versículo 13, chanchano xmulel li ruuchich'och', tz'eqtaananb'ilo xb'aaneb' chixjunil. Li apóstol Pablo ki'aatinak chirixeb' eb' laj Corintos jo'eb' li awab'ej chan jo'eb' li xninqaleb' ru b'ihom, jo'eb' li xninqaleb' ru aj nawonel, li winq sik'b'ileb' ru ut ninq xwankileb', yoo chixk'utb'esinkil naq li q'etq'etil na'leb' ink'a' us ut ink'a' raj taak'eemanq xna'aj chi sa'eb' li iglees. Ut maajun raj reheb' laj k'anjel chiru li Qaawa' Dios tixb'aanu li na'leb' a'in, xb'aan naq a'an a'in li xxe'ileb' li jachink-ib' li nawank sa'eb' li iglees. Naqanaw naq li xk'ulb'aleb' li rahilal a'an li xtz'aqob'resinkil ajwi' chixjunil li k'anjel li xtaaqenkil li Qaawa' Dios. Moko yalaq ani ta kaw li xch'ool chixk'ulb'al li rahilal sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Ink'a' ninnaw k'aru rahilal xak'ul sa' laa k'anjel jo' aj k'amol b'e sa' li Iglees, jo' aj k'anjel chiru li Qaawa' Dios. Malaj sa' jun chik li patz'om, k'aru li rahilal aak'ulum laa'at sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus? Qanawaq naq li Qaawa' Dios tixq'ajkamu re li junjunq a' yaal chanru li xyehom ut xb'aanuhom. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe, b'antiox aawe naq xinaawochb'eeni toj sa' jun chik li qak'anjel.